أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salam dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrulillah, kita kembali dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita, berkumpul kembali di majelis kita ini yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan berkah yang banyak pada umur kita, pada rezeki kita, pada harta kita. Mudah-mudahan senantiasa curahan rahmatnya Allah yang banyak kepada kita, kita diberikan keamanan, keselamatan, kesehatan, dan keafiatan, dan dihindarkan dari segala macam bala musibahnya Allah, dan mudah-mudahan kita selamat di dunia dan terlebih selamat di akhirat nantinya. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Masih pasal yang ke-12, adab-adab atau tata cara sembahyang. Jadi masih tentang bab awal-awal sembahyang, yang mana sebelum kita masuk ke dalam pembahasan masalah rukun, inggih masalah apa nang wajib dalam sembahyang, kita diawali dulu dengan membahas semalam, di antaranya ada syarat-syarat wajib sembahyang. Nah, inggih semalam kita membahas tentang syarat-syarat wajib sembahyang. Karena ini penting, sebelum kita membahas tentang sembahyangnya, inggih kita harus mengenal dulu syarat-syaratnya. Karena di antara ada syaratnya namanya syarat wajib sembahyang. Inggih sudah semalam di antaranya Islam, balig, berakal. Itu di antaranya. Kemudian ada namanya pula syarat-syarat sah sembahyang. Artinya pemahamannya, apabila cukup syarat ini bisa dikatakan sembahyang kita sah. Apabila kada cukup syaratnya ini, maka bisa dikatakan sembahyang kita kada sah dan ditolak. Nah, inggih. Jangan sampai macam itu. Inggih, kita jangan sampai cuma mengaji gawian sembahyangnya sudah ai. Yang mana banyak kadang-kadang nilainya nol. Artinya kada sah. Lah, gawian sembahyang istilahnya ringkas aja. Mulai takbiratul ihram, kena Fatihah, ada ruku, sampai salam. Nah, cuma sebelum itu ada di keseluruhannya itu nilainya sah dan kada sah. Nah, ini nang perlu kita kaji dulu. Nah, inggih. Jadi diawali kita pulang tambahan, yaitu apa namanya, syarat-syarat sah sembahyang. Nah, lah, inggih. Berapa bulan sudah? Belum masuk aja lagi babnya lah. Nah, jadi tambahannya aja nih. Nah, inggih kada apa-apa. Inggih lambat guru ya tamat kitab ya. Misalnya tah, inggih aja lambat pian nukar pulang bahasa. Tahan 2 tahun kitab. Ya lah, inggih amunnya pian, inggih 15.000 paling sakali ka warung habis. Ada ini 15.000 tahan 2 tahun. Nah, ya lah, inggih sapala banget itu. Ya lah, inggih. Cuma munnya tuntung jangan diulah jadi lalapik. Lapik kacang janganlah. Nah, inggih bagusakan andakannya. Kaina nda mati di mana-mana maandak di buncu-buncu manakah mati anak, anak ambilakan ja kaina agan lapik kacang, balajuran ha mancarik kaina, hati-hati. Artinya lain lah ini, lain pada buku, kan buku ilmu. Kenapa jadi dihormati? Karena dalamnya ada ilmu. Kaya itu lah. Nah, inggih. Inggih. Jadi santai aja kita, inggih, yang nyata, inggih, mudah-mudahan apa nang kita pelajari mudahan paham barataan. Nah, inggih, jadi kada bacapatan dah. Kada bagasakan dah. Kalau pang tahun ini harus tamat ya, kada, itu bangsa sakulah ngarannya. Inggih, mun sakulah tahun ini harus tuntung kan kaya itu. Ya lamun kita rajin pelajarannya apakah? Amun targetnya tahun ini, pokoknya gurunya tuh bagasakan pang menuntungakan. Paham kah murid kada paham kah, yang penting tuntung kan kaya itu. Jadi kita santai aja, kada batargetan lah, yang penting paham. Nah, inggih, yang penting paham. Nah, inggih. Mudahan paham barataan. Inggih. Ulun handak mamahamakan jua, Tuhan ja Tuhan kada usah paham ja Tuhan, kada paham jua. Ya lah, inggih, jadi sama-sama lah ulun mudahan, mudah-mudahan apa nang ulun sampaiakan paham. Pian badoa aja mudahan apa nang ulun sampaiakan pian kawa paham jua, nah macam itu. Lah, inggih. Amun ada nang tasalah tagurakan lah. Nah, inggih, kalau tasalah pian jar pemahamannya jar. Nah, bisa padahakan kada apa-apa. Nah, inggih. Sama kita pada balajar jua, sama balajar, kada bedanya ulun nang mambaca pian mandangar. Nah, istilahnya tanyaman pian pang mandangar haja sambil basandar, sambil guring mangantuk, kada apa-apa. Inggih. Inggih, sama haja. Nah, inggih. Sama pada balajar. Gurunya siapa? Gurunya iya pangarang kitab. Nah, itu. Nah, jadi kita kada apa-apa, sama haja. Nah, inggih, jadi kita baca masuk kepada syarat-syarat sah sembahyang. Nah, inggih. Nang di sini ulun ambil ataupun ulun catat ada delapan macam. Nah, inggih, delapan macam syarat daripada sah sembahyang. Jadi amun takumpul nang delapan berarti sah sembahyang kita. Nah, macam, jadi kita lihati nang delapan ini, mudahan jangan kurang ketika kita sembahyang, mudahan. Yang pertama di antara syarat-syarat sah sembahyang yang delapan adalah tamyiz. Inggih. Nah, tamyiz itu bahasa ringkasnya baakal. Itu bahasa ringkas. Kalau dipaham nang ngaran baakal itu napa? Banyak pemahamannya. Kata ulama, nang ngaran baakal itu napa? Kawa membedakan mana nang bagus, mana nang kada bagus, berarti baakal. Jadi kada bagiring umur. Biar umurnya 5 tahun, cuma inya tahu dah paham nang bagus lawan nang kada bagus. Oh, paham banget 5 tahun tuh, lawan duit haja pahamnya. Ada hakun lagi nang gambar nang hijau-hijau kabur tuh, atau 2000. Ya lah, munnya kada kuning atau habang, 5000 atau 10.000 tuh paham banar inya. Nah, ya lah, ini walaupun inya kada dapat tulisannya, cuma paham inya, han. Berarti pintar itu sudah. Nah, umur nang 5 tahun itu misalnya sembahyang inya cukup syarat dan sebagainya rukunnya, sah lah sembahyangnya, sah. Nah, lah, inggih. Jadi bagus saja kita ini misalnya malajari kakanakan tu dengan bujur-bujur. Karena ujar bahasa kita aja, ikam barang haja sembahyangnya, barang haja puasanya, inggih kaina balajar bahasa udah tuha, jangan padahal. Kenapa garang? Karena banyak banar, jaka ibaratnya tuh, ibarat orang bahira tuh sudah baatuh ya mencari banyu. Ngalih eh. Ya leh, artinya sudah balik, sudah tuha, hanyar handak balajar. Kenapa garang sudah lagi anumnya, perhatiannya tasalah tadi. Kan kata-kata kita kadang-kadang kaya itu. Aja ikam asal sumbahyang aja dahulu, kaina udah tuha balajar memang aja. Aja ikam asal puasa dahulu, kaina udah tuha, padahal jakanya tuh kita lajari bujur-bujur, pah dasar bagus jua eh. Nah, lah dasar jadi pahala jua eh. Inggih dasar sah jua eh. Nah, kan macam itu lah. Inggih maka pian lah nang kita rasaakan tuh kadang-kadang amunnya sudah angkuh tuha. Inggih misalnya tuh sudah nang misalnya 12 tahun, 13 tahun, pah ngalih banar mambujuri. Inggih makinnya nang kaya pian, nang kaya kita nih, nang 40, udah 50, beuh, makin ngalih mambujuri. Nah, kenapa garang? Karena lagi halusnya, lagi anumnya balum bujur. Tangalih pian mambujuri. Amun sudah lagi anum, lagi halus bujur, tanyaman manambahi bujurnya pulang. Han, kaya itu kalo leh. Inggih. Ya tih lah, jadi kembali lah. Nang kaya kita bacaan-bacaan kita tah. Pah mulai lagi halus nang attahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah. Itu mulai lagi halus tuh bacaan ta. Inggih, mulai lagi halus itu. Artinya dapat itu kada mulai lagi ganal, mulai lagi halus. Attahiyatul jahan sampai ka ganal, sampai ka tuha, baanak bacucu, attahiyatul aja tetap lagi. Nah, lah inggih. Itu contoh misalnya. Inggih, coba lagi halus lagi nang itu lagi nang kita lajari itu bacaannya attahiyatul sampai ka ganal jua attahiyatul. Nah, kan macam itu contoh tah. Contoh tah. Nah, inggih. Jadi kembali lah. Jadi kita kalau misalnya mulai lagi halus, dasar kita bagusakan, kita bujurakan, insya Allah tanyaman. Sudah ganalnya, insya Allah. Inggih. Cuma kita kada jadi masalah. Selagi bahari kada talajari, kada bagus lagi, wah ini dibagusi pun itu sudah bagus ngarannya. Nah, inggih. Cuma kembali lah. Itu ngarannya mumayyiz ngarannya. Artinya baakal. Baakal itu pintar lah. Ada nang maartiakan nang ngaran mumayyiz itu kawa makan saurangan, manyuap bisa sudah. Itu mumayyiz sudah. Nah, lah inggih. Banyak artinya lah. Nah, inggih. Ada yang mamadahakan nang ngaran mumayyiz itu napa garang nang kita kawa mamaham pandirannya paham. Mumayyiz jua ngarannya. Nah, inggih. Jadi macam-macam lah. Artinya kada sarana baligh, tamyiz pun sudah sah inya sembahyang. Nah, inggih. Kaya puasa, apalah, inggih kawa jadi lajari nang bujur jua puasanya. Inggih, inggih puasa ingin-ingin tarus. Artinya puasa makan nasi dingin atau tanghari makan, kena sambung pulang puasa sampai ka ganal nang kaya itu tah. Han, misalnya tah. Nah, inggih. Padahal bagus saja jakanya puasa bujur sampainya sampai seharian bapahala lah, bapahala banar. Sah puasanya. Nah, inggih. Sudah, itu yang pertama. Kemudian yang kedua di antara syarat sahnya sembahyang adalah mengenal fardu-fardunya. Inggih. Mengenal fardu-fardunya artinya apa-apa nang wajib di dalam sembahyang. Itu tahu tah. Inggih. Misalnya, inggih kita ringkas saja. Wajib dalam sembahyang di antaranya niat. Wajib dalam sembahyang di antaranya takbiratul ihram. Wajib dalam sembahyang di antaranya membaca surah Al-Fatihah, ruku, i'tidal, sujud. Nah, macam itu. Itu contoh tah. Nah, inggih. Nah, inggih. Harus tahu tah? Bukan harus, wajib tahu itu. Nah, lah, inggih. Wajib tahu itu. Inggih. Nah, kemudian yang ketiga, ini ada hubungannya, makanya ulun tarusakan. Yang ketiga, kawa membedakan mana yang fardu dan yang mana sunat. Itu yang ketiga. Kawa membedakan fardu lawan sunat. Nah, macam itu. Nah, yang kedua lawan yang ketiga ini kada lain kita tahu gawian wajib dalam sembahyang. Kita kawa membedakan mana wajib, mana sunat dalam sembahyang. Ringkasnya aja belajar. Itu ringkasnya belajar. Artinya kada akan bisa mengetahui nang wajib, kada akan bisa membedakan mana wajib, mana sunat, terkecuali belajar. Lah, inggih. Lalu kita belajar. Oh, itu pang nang wajib. Oh, ini wajib, oh, ini sunat. Nah, kawa membedakan. Di mana itu dapatnya? Belajar. Nah, itulah. Nah, jadi kada kawa jua kada belajar. Pasti sudah didapatnya daripada belajar. Apalagi syarat nang dua tadi. Yang pertama, tahu nang wajibnya, nang kedua kawa membedakan mana wajib, mana sunat. Nah, nang dua macam ini di antaranya ringkasnya belajar. Nah, inggih. Cuma ada pertanyaan kadang-kadang. Inggih, ulun ni balajar banar bahari. Inggih, nang ngaran tangga ibadah, parukunan sembahyang, dua tiga kali tamat. Cuma nang ngaran pangalumpanan, inggih, kalumpanan pang, kada ingat tu pang mana nang wajib dalam sembahyang, mana nang sunat, kalumpanan. Nah, kalaunya macam itu, inggih, itikat di hati kita supaya salamat adalah ujar kita dalam hati, inggih, dalam sembahyang tu ada wajib, ada sunat. Kaya itu haja, jangan dipadahakan misalnya A wajib, B sunat, busia tasalah mun kada yakin. Nah, inggih. Inggih, misalnya kan, kalau misalnya jar kita doa iftitah wajib, nah, tasalah dah. Lah tasalah tu dah. Nah, inggih. Jadi ke bahasa kita ini nyamannya kada ingatan lagi bisa tacamuh-camuh amunnya diririt. Fatihah wajib apa sunat. Inggih, kena takbiratul ihram wajib apa sunat. Inggih, bacaan subhana rabbil azim wa bihamdih ketika ruku wajib apa sunat. Kan bisa dirinci orang tuh. Kalau minta salah menjawab jar aja kaitu haja sudah supaya selamat dalam sembahyang ada wajib ada sunat. Kaitu haja. Jangan ditantuakan. Amun ditantuakan kena busi ya salah. Amun salah, iya tadi amun kada kawa membedakan kada sah sembahyangnya. Nah, inggih. Cuma usahaakan, usahaakan bagamatan pian harus pinandu, pian ingatakan nang wajib tu napa-napa, nya kada banyak. Inggih, kalau nya di sini kena, wallahu alam ada berapa, kalau di kitab lain tu kena ada 13 macam rukun sembahyang, nah 13 tu haja nang wajib. Selain pada 13 sunat hukumnya. Han. Bagamatan ai pian itihi, kena bagamatan nah mulai awal kena, oh ini wajib, oh ini sunat. Kenapa garang? Walaupun tadi kawa haja pang sah haja kita itikatakan misalnya mun kada pangalumpanan banar itikatakan ai di hati, yakinakan ai di hati misalnya napa dalam sembahyang tu ada wajib ada sunat, salamat haja pang. Cuma amun kawa pian mambidaakan lebih bagus lagi. Nya kaini pian kena. Amunnya pian, amunnya kita nih kawa mambidaakan mana nang wajib mana nang sunat, uma bagusnya manfaatnya. Yang pertama dulu, ketika ini perkara wajib, kita akan sungguh-sungguh menjaganya. Itu dah. Oh, ini wajib nah, berarti harus sungguh-sungguh. Oh, ini sunat nah, artinya kesungguhannya takurang pada wajib. Ya lah, inggih nang sunat itu kalau nya tapalipit bisa haja ditinggal-tinggal, didikiti. Kan kaya tah, kaya tasbih waktu ka ruku tah. Subhana rabbil azim wa bihamdih kan tiga kali. Amun tapalipit sakali dapat haja. Mun tapalipit banar pulang kada babacaan pun kawa haja jua. Kan kaya itu, karena inya paham ini sunat. Nah, inggih, bukan bahasa kita mahawai sunatnya kada, cuma kan memakainya kita paham. Inggih, kalau nya perkara wajib, misalnya napa Fatihah, oh itu kada kawa diapa-apai itu, harus sungguh-sungguh, sungguh-sungguh dibujuri bacaannya, sungguh-sungguh mendangar. Tapalipit pang boleh separuh, kada boleh tapalipit saparuh-paruh. Nah, itulah. Atau digas pulang aja misalnya, inggih, misalnya napa garang? Talambat. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ya, ini kada kawa. Kenapa jadi kada kawa? Kita paham, oh, ini wajib. Kan kaya itu. Nah, jadi itu pemahamannya dan seterusnya pian. Kalaunya kita nih paham, kawa maingatakan bagamatan, maingatakan ini wajib, ini sunat, itu manfaatnya ganal banar. Inggih, inggih. Lah, inggih, jadi bagamatan ai ririt kena mulai niat wajib, takbiratul ihram, takbir nang pertama tu wajib, kaina doa iftitahnya sunat. Han, jadi paham kita. Penjagaan kita kawa membedakan. Ketika nang wajib jaga banar ini. Jangan sampai kurang sedikit pun, jangan sampai kada sah nang wajib ini. Kenapa kan amun nang wajib ada kekurangan, ada kecederaan, bisa kada sah sembahyangnya karena wajib. Nah, kaitu kali. Nah, inggih. Amun perkara sunat pang, penjagaan kita takurang sadikit pada nang wajib. Nah, kaitu lah. Jadi kita kawa. Inggih, kaya tahiyat. Tahiyat akhir. Tahiyat akhir tu ada di situ wajib. Ada dalam tahiyat akhir sampai Hamidum Majid nih lah, sampai mulai at-tahiyatul sampai Hamidum Majid. Itu ada perkara wajib di situ dibaca. Ada perkara sunat ab'ad dibaca. Ada sunat hay'at, nah tiga macam hukum di situ. Nah, dalam tahiyat tu tiga macam hukum. Inggih nang wajib sampai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tu wajib. Kada boleh kurang pada itu. Inggih. Han, misalnya, "At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Sampai situ kada boleh kurang. Karena dari awal sampai salawat tadi itu wajib. Nah, tarus lagi wa ala ali sayyidina Muhammad. Nang wa ala ali itu sunat ab'ad. Tatarusannya sampai Hamidul Majid, sampai muqallibal qulub itu hukumnya sunat hay'at. Nah, macam itu. Jadi kita kawa membedakan. Nah, inggih, amun ada pertanyaan nang paling bagus handak maringkas, handak mempercepat, handak mahandapi tahiyat karena tapakai tarawih kah, Ini kada tarawih babukahan, kada paham. Imam santai haja imam. Ambah jar imam, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi. Ada nang kada paham nih. Alhamdulillah. Mahampayakan Muqallibal Qulub. Uma patuh sampai ka situ. Patuh sampai ya Muqallibal Qulub, tsabbit qalbi ala dinika, subhanaka inni kuntu minaz zalimin nih. Nah, Allahumma ma qaddamtu sampai ka situ tarus membaca tahiyat. Iya nang mamadahakan imam kalajuan jar. Padahal kada. Iih, nah, ini kan sunat. Imam ni paham, jar imam ni kalau diputing jamaah ni katuju ringkas kah, katuju lawas kah? Oh, paling badua batiga nang katuju lambat. Napa sakit lintuhut? Inggih, ya lah sakit lintuhut, ya lah paksa ai manggarunum terus imam, imam tu kalajuan, ya lintuhut sakit. Nah, ya lah inggih. Nang lainnya pang, bah aku jar nyaman haja jar, aku ringkas-ringkas haja tu. Bukan laju, ringkas-ringkas haja. Laju tu jangan jua laju banar lah. Laju banar tu artinya ngaran laju banar tu kada kawa lagi marawa kawan, kada kawa lagi am. Kalajuan, ujar kawan sumbung banar, kada sumbung kalajuan. Nah, ya lah inggih. Kada baik jua kalajuan. Nang bagus tu sadang cuma ringkas. Bisa maringkas. Kaya tasbihnya sakali haja. Kaya tahiyat tadi sampai salawat ti haja. Salam ringkas ngarannya. Nah, macam itulah. Jadi kita namanya paham tadi. Ada pertanyaan, tahiyat tadi nang paling bagus ringkasannya sampai mana? Ringkas wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah, jadi tambahi wa ala alinya karena itu hukumnya sunat ab'ad. Nah, sunat ab'ad itu apabila tertinggal maka sunat sujud sahwi. Kenapa garang? Karena parak wajib. Nah, kaya itu lah. Nah, inggih, jadi amunnya inggih tadi batakun nang tahiyat ni pang handak maringkas-ringkas jua, cuma nang bagus ringkasannya, inya bisa jua mahandapi cuma kada bagus, gantung sampai lintuhut. Inggih, ya lah, nah salah katuk dia itu, salah katuk itu ngarannya. Ya, inggih, artinya handak maringkas cuma bagus aja. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, ringkas bagus lah. Nah, kan kaya itu. Kenapa jadi bisa? Karena inya paham. Kenapa jadi paham? Ini wajib batasannya, ini sunat, han paham inya kawa bagus baibadah. Kan macam itu lah. Nah, jadi tadi kembalilah bagamatan. Bagamatan insya Allah karena kita gawian tiap hari. Karena gawian tiap hari ini kawa pian maingatakan. Ya, inggih tiap hari makanya nang jarang manggawi, yang ngaran jarang manggawi itu inggih kada tapi maingat, kada tapi kawa ingat, kaya itu lah, kaya sumbahyang hari raya tuh. Inggih, amun kada diulangi oleh panitia kada ingat. Inggih, angkat tarus takbir. Bapuluh-puluh kali, maangkat takbir tujuh kali haja bapuluh kali. Apang jar, daripada kurang baik kelebihan jar. Inggih misalnya lah, inggih kan kaya itu baik jua panitia maulangi, kenapa jadi diulangi satahun sakali. Nah, ada ini tiap hari lima kali sehari manggawi, insya Allah amun bagamatan maingatan ingat bapian. Insya Allah. Lah, jadi mulai awal takbir kan mana nang wajib, mana nang sunat. Kenapa tadi jadi kita memaham harus membedaakan? Karena pertama di antara syarat sah sembahyang. Amun kawa membedaakan pian paham dan bujur pulang perbedaannya tadi, sah amun sembahyang kita. Yang kedua supaya kawa penjagaan. Nah, kawa menjaga ini wajib, oh jaga banar. Oh ini sunat, penjagaannya takurang sadikit kan, kadang-kadang bisa kita tinggal lah, bisa kita ringkas lah karena sunat. Nah, macam itu. Jadi manfaatnya bagus banar pian lah. Bagamatan kena lah. Jadi kena ingatakan kena kita mempelajari niat, niat tu wajib, oh wajib niat tu. Kena mempelajari pulang takbiratul ihram, oh wajib takbiratul ihram. Membacari malajari pulang kena doa iftitah, oh sunat doa iftitah. Han paham kan kita? Bagamatan lah. Inggih karena tiap hari kita gawi pang. Insya Allah paham aja. Nah, inggih. Nah, sudah. Itu yang ketiga. Kemudian terus. Kemudian yang keempat, mengenal masuk waktu secara yakin atau zon. Nah, jadi kaya itu ha. Yakin masuk waktu. Nah, kaya itu. Jadi kada boleh amun kada yakin. Hampai ya balum mah bagawian aja. Inggih. Han, jaku ti jar hampai jua ai, tetap kada sah. Kanapa garang? Karena ragu-ragu. Nah, inggih, kada yakin, nya bisa yakin atau zon. Napa yakin tu? Yakin tu 100%. Mangiung, nyata ai yakin. Bukan ngiung haja, ajan nya ngiung bisa jua pang ngiung apakah mana. Apalagi ngiung, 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 itu ambulan tu lain. Inggih lain pulang itu. Nah, inggih ngiung dasar nang rajin jua tah. Nah, sabuting lawan urang ajan itu yakin banar sudah. Jam 12 ada nah. Misalnya dua buting jam makinnya yakin sudah. Nah, inggih yakin itu. Nah, atau zan. Zan itu jaka baparsinan tuh 75 parsin. Inggih. Napa misalnya ngiungnya kada kadangaran pang. Inggih. Cuma ajan kada kadangaran. Cuma jam sarumahan ni liwat sudah. Yalah, sarumahan jaka nang jam sabutingannya baisian. Yalah inggih. Aur di 10 aja jamnya berarti mati. Nah, ini jam banyak di rumah, pina limpat barataan berarti zan ngarannya. Han, kaya itu katu zan ngarannya. Kanapa jadi kada kadangaran hujan mangguruh, kadanya kadangaran nemik. Inggih cuma jam di tangan lima buting ada. Nah, jadi yakin ya kan nanti zan ngarannya. Nah, inggih berarti pas saja sudah. Nah, itu zan ngarannya. Ini jam kada baisi, inggih urang mandangar ajan kadada, inggih bapa kaya apa malihati, inggih malihati bulu tangan aja, ada hujan bulu tangan kadanya ada. Apalagi tarang nang kaya ini ya Allah makin ya ada tarus. Mungkin urang bahari malihati bulu tangan jar maghrib tuh. Ya leh, inggih suara apa lagi? Jangkrik kah apa? Maghrib ngarannya. Nah ya. Nah, ganggalang nang kaya. Inggih, kadang kaya apa kah tuh ganggalang tuh. Nah, kan urang bahari kaya itu. Nah, urang bahari itu kaya itu. Nah, inggih. Wahini ngalih sudah. Nah, jadi harus yakin amun ragu-ragu kada boleh. Jam kadada, ajan kada kadangaran, ngiungnya kada kadangaran misalnya, inggih, bapa napa? Takunakan ai ka higa rumah. Nang baisian jam. Kaya apa jar kawan? Aku dua piring udah jar. Han? Berarti sudah bukaan urang. Nah, itulah inggih kan kaya puasa kaina wajib yakin jua. Nah, inggih jangan tatarawah barang aja jar. Datangi ha jar, katungap-tungap situ hampai aja jar. Nah, nyata ai. Ya, inggih. Nah, jadi kembalilah harus yakin masuk waktu, jangan ragu-ragu. Kalau ragu-ragu tuh 50-50, hampai kada, hampai kada. Inggih nang manguatakan hati kadada, jam kada baisian. Ya lah inggih urang ajan kada kadangaran, inggih mengiungnya kada kadangaran, lalu ragu-ragu banar itu, itu kada sah sembahyangnya itu. Nah, inggih harus ada zan lah, paling kada jam tangan nah, oh berarti liwat sudah. Nah, inggih bisa itu. Itu yang keempat tadi lah. Nah, inggih. Nah, kemudian yang kelima. Yang kelima adalah menutup aurat. Nah, ini di antara syarat sah sembahyang adalah menutup aurat ketika dalam sembahyang. Kita bahas dulu auratnya. Aurat laki-laki mulai pusat sampai lintuhut. Aurat perempuan dalam sembahyang lah, dalam sembahyang. Aurat perempuan dalam sembahyang tambahi. Aurat perempuan dalam sembahyang seluruh badan kecuali muha lawan telapak tangan. Telapak tangan tuh di kitab tuh telapak tangan dibahas. Cuma dibahas lebih rincinya lawan hihirangannya. Nah, kan telapak tangan tuh paman kita ini aja. Ini telapak tangan jar kita. Nah, sebenarnya dibahas di kitab itu lawan hihirangannya. Nah, jadi sampai bukuan tangan nih nah. Nah, inggih itu batasannya. Inggih makanya dihampian rajin itu napa bacincin. Kenapa? Supaya jangan taulur. Amun taulur kan ini kelihatan nih. Inggih putihan tangan ini kelihatan nang putih ha. Nah, nang hirang-hirang ya. Inggih napa batal sembahyangnya tabuka aurat. Nah, nah itulah makanya bacincin rajin kenapa supaya jangan taulur nah eh. Padahal nang ini nang ditutup ini kada aurat ini. Nah, ya itulah inggih kada aurat artinya tabuka aja sadikit di sini lah kada apa-apa eh. Nah, yang penting asal jangan talulur lah. Nah, itu nang inggih itu nang apa ngarannya? Nang batangan. Wahini nang bapanggal. Bapanggal itu kada batangan bah lah. Ada jua nang batangan, ada nang kada batangan ada. Inggih lah, inggih. Nang kada batangan lah, nang kada batangan tuh ya hati-hati ai lah, maangkat takbir lah, inggih dan sebagainya. Kalau pina talului maangkat takbir nah lului ke sininya. Inggih cuma ganal aja pang. Han, inggih, iya eh. Cuma hati-hati lah, hati-hati lah. Karena maangkat takbir bibinian itu bulih aja sampai dada. Nah, kan dada Allahu Akbar. Inggih kada harus sampai ke talinga, sampai ke talinga. Hati-hati tuh kalau pina taangkat nang bapanggal lah, nang kada bapanggal itu tuh aman, aman, aman kada jadi masalah. Nang kada bapanggal bisa talulur kaya talulur ya kena. Nah, kan itu hati-hatinya. Inggih. Nah, kembali lah. Jadi itu aurat lah. Nah, kayaknya kita bahas kena masalah sembahyang. Jadi aurat itu tadi perempuan seluruh badan kecuali muha lawan telapak tangan lawan hihirangannya. Nah, inggih. Jadi sembahyang itu kada bamukana boleh aja. Bakarudung, babaju panjang lah, sampai panjang pang. Nah, artinya kada harus mukana tuh. Nah, kan ada aja orang rajin babaju biasa, cuma digalang gatahnya sini. Nah, kan paham berarti inya tah. Nah, bakarudung rapat nih, batapih inya. Tapihnya sampai ke batis tinggalam. Sah aja jua. Nah, misalnya tuh, kalau nang harus nang kada ada mukana aja, misalnya ada ya, pakaian ini kawa aja, asal tatutup. Bujur, inggih. Jadi muha nang wajib dibuka dan talapak tangan lawan hihirangannya. Nah, macam itu. Nah, muha lah. Nah, inggih, kita babahas lawan sudah muha. Kalau pembahasan masalah sembahyang itu nang ngaran muha kada dibahas. Kalau masalah wudu ada dibahas muha. Nang ngaran muha nang mana? Nang ngaran muha itu mulai tempat tumbuh rambut di dahi nih, mulai tempat tumbuh rambut di dahi sampai bawah dagu itu panjang. Libarnya mulai pasak telinga kanan sampai pasak telinga kiri. Pasak tuh, nah ini ada ngarannya pasak tuh. Nah, inggih, nah nang tinggalnya ini pasak ngarannya, inggih. Nah, itu libarnya. Nah, inggih. Nah, kita paham kalau bab wudu kan macam itu, paham sudah karena dibahas. Lalu di bab wudu, bab wudu kita membasuhnya disuruh balabih. Nah, kepala ni basah rambut, talinga ni basah, inggih, gulunya basah, balabih pang. Nah, karena kita paham sampai sini libarnya, inggih, talinga tadi panjangnya sampai mulai tadi tumbuh-tumbuh sampai bawah dagu, lalu kita labihi kan macam itu, lalu basah rambut, basah talinga, basah gulunya, balabih. Itu bab wudu. Kalau bab sembahyang disuruh balabih manutupinya. Nah, lah, jangan mampas banar di sini mukana. Cantung nih kelihatan, walaupun misalnya, walaupun muha jua tuh matinya tuh, tapi tetap aja ditutupi. Nah, kan kaya itu. Inggih, sampai ka bawah dagu, pancung dagu, ka bawah dagu, kada dilabihi pang, jangan nang di gulu banar, jangan, jangan lah, inggih, jangan kaya misalnya talakung, jangan mampas banar rambut, bawahakan ka rambut sadikit. Nah, jangan jua kaya ninja, jangan jua. Salah pulang. Nah, jadi kaya itu pemahamannya. Kalau bab wudu nang ngaran muha dilabihi mambasuh. Inggih, dari batas muha tadi. Kalau bab sembahyang dilabihi manutup. Nah, kan kaya itu. Nah, itu bedanya kaina. Bibinian lalakian tadi kami ringkas saja. Ya, cuma lalakian tuh jangan basalawar, sembahyang basalawar, babaju kaos. Soalnya salawarnya cacawatannya handap, kelihatan tabungan. Munnya ke ruku sujud burit nih. Nah, luang burit kelihatan. Nah, hakun tuh lalakian lah. Nah, munnya kada parham, munnya kada dihatiakan, bajunya mampas, salawarnya mampas, sujud, ruku kelihatan luang burit. Nah, hati-hati. Inggih, kelihatan. Nah, yalah, inggih, itu aurat. Aurat. Kada usah sembahyangnya, ha. Itu lakian lah. Itu auratnya sudah. Nah, inggih. Itu dalam sembahyang. Amun di luar sembahyang, Bang. Nah, amun di luar sembahyang, inggih, nang aurat tadi kan dalam sembahyang tadi ada urang kah, saurangan kah, tetap kaya itu. Kaya itu lah, tetap kaya itu. Kan artinya kada ada urang jua jar, biar ha seadanya sembahyang ini, apa, bibinian misalnya kelihatan apa, kada boleh. Tetap ada urang kaya itu. Kada ada urang kaya itu. Banyak urang kaya itu. Saikungannya kaya itu jua tetap. Di tempat nang kadap pun sembahyang kaya itu jua sama. Kalau pamantangan kadap, apa barang aja sembahyang kada melihatnya jua mana kadap, pulang kada, tetap kaya itu adabnya. Nah, itulah. Nah, dalam sembahyang. Amun di luar sembahyang pang, apabila di luar sembahyang, auratnya bermacam-macam binian nih. Apabila di depan mahramnya nang kada boleh nikah, auratnya inggih macam kaya boleh aja, artinya nang kada liput banar dah. Di depan misalnya nang kaya kuitannya, auratnya boleh haja mulai pusat sampai lintuhut. Nah, seandainya kuitannya sarabanya kada apa-apa ya. Atau di antara bibinian sama bibinian, sama mahramnya, sama bibinian. Ulang, nah, dua macam ini auratnya kada seluruh badan. Nah, boleh aja tabuka-buka dan sebagainya karena mahramnya, kuitannya lah, dangsanaknya lah, inggih aleh, nah, inggih kada apa-apa itu. Atau sama bibinian ja, nang beda-beda. Nah, inggih, kalau nya dalam sembahyang tadi tulen, kaya itu aja. Nah, kada boleh berubah. Nah, inggih. Nah, kemudian itu auratnya. Kemudian kita bahas pulang tutupannya. Tutupannya kan wajib menutup aurat. Auratnya paham sudah. Kemudian tutupannya nang ngaran masuk kategori panutup aurat, satu adalah nang kada terlihat warna kulit. Itu panutup aurat ngarannya. Inggih, amunnya masih talihat warna kulit, inggih habang, hirang, hijau kulitnya. Nah, inggih misalnya tah kalihatan, itu balum panutup aurat, sama lawan terbuka satu. Jadi panutup aurat ni dijaga jua. Kaya kita ni babaju kan, babaju kurung. Inggih, bagus sudah mulai hujung kapala sampai hujung batis tatutup kaya itu. Nah, bagus sudah. Cuma lihati tarangah kada kah? Ini saraba kalihatan. Inggih. Bica kalihatan. Bica tu napa? Biding cawat ja. Nah, kalihatan sarabanya. Inggih, biha kalihatan sarabanya. Nah, misalnya tuh tipis banar. Hati-hati tuh. Ayo, tipis cuma balapis. Nah, banyak lapisannya. Apakah ngaran-ngarannya ada paham jua nang di salawar tuh, ada jua nang di baju, apa ngarannya ada paham lah. Bisa jua. Ayo macam-macam yang ngarannya lah, inggih. Ulun kada tahu. Ini lapisannya aja mun balapis misalnya karena sudah tatukar-tukar dan sebagainya nang tipis, lapisi pian. Nah, lapisi kada apa-apa ya. Nah, supaya jangan kalihatan warna kulit. Nah, itu aja supaya jangan kalihatan warna kulit. Nah, berarti ngarannya penutup aurat sudah. Amunnya kalihatan warna kulit, itu bukan penutup aurat lagi. Nah, inggih lah, inggih. Paham sudah. Jadi panutupnya satu dijaga adalah jangan katarangan nang sampai warna kulit kalihatan, jangan. Jadi nang ngaran panutup aurat satu, warna kulit kada kalihatan, itu panutup aurat satu. Inggih. Nah, kemudian yang kedua napa panutup aurat itu napa? Yang kedua adalah jangan sampai pakaiannya itu katahuan lengkuk tubuh. Nah, inggih. Ini kada rapat jua, rapat. Cuma apa? Kantat. Nah, inggih. Rapat cuma kan kantat, bakarudung, babaju, babawahan, cuma bawahannya lipis. Ini bajunya kaos. Nah, itu misalnya katahuan banar lipatan-lipatan bentuk tubuh. Inggih lipatannya masih kaya nang jar urang bahari itu nang kaya gitar Sepanyol. Busia kaya lupis. Lah, inggih. Batangkal-tangkal sama itu nah. Di urang bagus, ini tangkalnya sama itu nah. Berarti kaya lupis ngarannya. Nah, itu bagus. Kan itu kan artinya kalihatan tangkal tubuh, itu kada menutup aurat ngarannya. Itu sama lawan membuka aurat masih. Walaupun liput pakaiannya. Ada bajunya, ada salawarnya, ada karudungnya, cuma kalihatan lengkuk tubuh, itu membuka aurat. Nah, jadi panutup aurat tuh dijaga jua lah. Pertama, nang ada panutup aurat tuh jangan katarangan. Yang kedua, jangan kakantatan. Nah, itulah. Nah, inggih. Nah, kaya itu maksudnya nyata dijaga dalam sumbahyang, nah nyata tuh lah. Nang nyata dijaga dalam sumbahyang. Mudahan ya sampai kaluar sumbahyang. Nah, itulah inggih kita ni ngalih lah. Di luar sumbahyang ni ngalih banget sudah menjaganya. Ya lah inggih. Kenapa garang? Karena banyak sudah di pakaian sudah banyak dosa kita. Nah, cuma tadi kembalilah kita ni mengaku aja banyak banar dosa. Inggih lah, inggih dosa di mata, dosa di muntung, di tangan dan sebagainya banyak. Makanya kita ni rajin-rajin manggawi nang maulah penghapus dosa. Itu pang sudah. Ya lah inggih. Di luar sumbahyang kita ni kadang-kadang tabuka dan sebagainya, itu pang sudah. Paling kada kita mengurangi barang, mengurangi barang. Nah, dan rajin-rajin manggawi tadi penghapus dosa. Kenapa garang kita ni kada kawa sudah kada bakacampung lawan dosa, kada kawa. Ya leh, inggih pasti sudah banyak dosa. Cuma tadi kembalilah rajin-rajin manggawi nang penghapus dosa, duduk majelis ilmu lah, duduk majelis salawat, majelis zikir, penghapus dosa tuh barataan. Nah, itu pang sudah lalawanannya nih supaya seimbang. Nah, inggih supaya seimbang. Nah, inggih. Cuma mudahan ya kawa mengurangi ya leh. Nah, inggih nang kaya membuka aurat dikukurangi sedikit ya leh. Nah, inggih. Nah, itu sudah kita bahas terus lah yang kelima. Jadi yang kelima menutup aurat sudah. Nah, kemudian yang keenam menghadap kiblat. Nah, kita bisa menghadap kiblat yang keenam. Jadi wajib menghadap kiblat. Nah, inggih terkecuali kena sembahyang dalam musafir Istilahnya nang kada kuasa menghadap kiblat. Musafir, inggih urang di kitab tu kan bahari kada ada pang di kitab tu, zaman pesawat balum ada, jadi kada ada pembahas pesawat tu ada. Pembahasannya di kapal banyu nah ada. Nah kan di kapal banyu tu kayapa menghadap kiblatnya, di mananya satu pintangan takbirat ihramnya haja. Nah, satarusnya pang kada tahu lagi. Inggih, walaupun kadang ketika takbirnya bujur menghadap kiblat, Allahu Akbar, takbir menghadap kiblat. Baya salam kiblatnya di belakang sudah. Nah, kada apa-apa ta, kada apa-apa. Itu kada apa-apa ta. Nah, inggih, itu kalau pembahasan. Cuma kalaunya kita membahas nang murni kita sembahyang kaya biasa di rumah, di masjid, itu wajib menghadap kiblat sampai tuntung. Nah, itu nang kita bahas. Jangan sampai nang dijaga, di antaranya nang dijaga ketika kita sembahyang itu ketika salam lah. Nah, salam itu kadang-kadang nang bisa kita hilap, dada kita bisa inggih tapusing, taputar. Assalamualaikum warahmatullah. Tapusing kita. Inggih, jangan. Inggih. Bapang kayapa? Gulunya haja. Assalamualaikum warahmatullah. Kawa bangat. Inggih, kawa haja gulu haja. Aku ni jar gulu sakit. Eh, paraya bapaling. Inggih, paraya bapaling, inggih gulu sakit. Inggih bapandir tu, oh jar kawan. Jar han kaya itu. Gulu sakit. Inggih lah, inggih. Kada apa-apa, itu kada usah bapaling karena kita paham sudah kena bapaling itu hukumnya sunat han. Paham kalau tinang sunat nang wajib tadi, bapaling hukumnya sunat. Santai ya. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, kan. Ya, ya dahulu apa dipasani paguruan, amun ikam ya handak banyak sembahyang sunat di Raudhah Madinah nih. Handak banyak nih sembahyang sunat di Raudhah Madinah. Nya apa jar kita? Karena apabila kita salam, katahuan ulih Arab nang antri nih. Inggih salam, amunnya kita salam disuruhnya baugah. Kenapa? Karena inya handak jua sembahyang. Amun kada baugah diangkatnya. Nah, kan kaya itu. Jadi kaya apa? Bukan maakali, bukan. Kita ini apa, menggunakan ilmu kita. Kan bapaling tadi hukumnya sunat saja. Jadi kena assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, naik pulang, Allahu Akbar, salat dua rakaat pulang. Kan kaya kawa kaya itu, mati Arab nih apa nih sembahyang tarus rupanya nih. Balum salam artinya tah. Duduknya duduk tahiyat awal haja misalnya tah. Nah, inggih karena duduk tahiyat akhir tuh hukumnya sunat jua gaya kaya itu. Gayanya tah nang duduk tahiyat akhir nang miring tuh itu sunat haja jua. Nah, jadi kan kawa kita kaya duduk tahiyat awal haja padahal tahiyat akhir dah. Kaya badiri pulang kena Arab nih kada wani inya maugah. Inggih, kada wani matinya nih sembahyang tarus ini. Inggih sembahyang haja kaya itu nah. Inggih kan macam itu. Nah, inggih kan bahari tadi. Jadi bulih haja. Kenapa? Karena ilmu kita paham bapaling tadi hukumnya sunat. Jadi kada usah dikarasi mun sakit. Inggih, jangan sampai dada kita ini tarubah daripada menghadap kiblat. Jangan. Nah, itu dalam sembahyang. Hati-hati. Jadi satu penjagaan yang mungkin lah barangkali bisa taputar dada kita ketika salam, mungkin lah. Nah, kalau nang lain insya Allah aman-aman haja lah. Insya Allah aman-aman haja. Inggih. Nah, itu yang keenam. Terus yang ketujuh napa? Suci badan dari hadas kecil dan hadas besar. Nah, inggih artinya berwudu. Nah, inggih. Apabila batal di pertengahan sembahyang, nah, apabila berhadas di pertengahan sembahyang, maka batallah otomatis sembahyangnya. Jangan ditarusakan, haram hukumnya. Baalang banar jar takantut jar, sarakaat lagi kada boleh, haram hukumnya. Nah, inggih. Jadi suci daripada dua hadas. Nah, di sini kita memahami suci daripada dua hadas baik kecil ataupun besar, artinya baudu lawan sudah mandi wajib. Inggih nang kita pahami di sini artinya amunnya kada sah wudunya, kada sah sembahyang. Apabila kada sah mandi wajibnya, kada sah sembahyang karena harus suci dua hadas. Nah, di sini pemahamannya. Makanya kita tuh mulai awal sudah, mulai wudu sudah kita jaga bujur-bujur. Kenapa garang jadi kita jaga wudunya, kita jaga mandi wajibnya? Karena di antara syarat sah sembahyang harus suci. Nah, macam itu. Kada nang sembahyangnya jadi jaga wudunya babarang aja, kada mau. Ketika kada sah wudunya berarti kada suci. Ketika kada suci kada sah sembahyangnya. Nah, kaya itu pang sudah. Nah, jadi wudunya dijaga lah, mulai gawiannya, mulai banyunya jua, padahal kan sederhana banar nih. Wudu nih kayaknya kelas tika misalnya tuh. Anggaplah kelas tika ya lah, nang kecil wudu nih. Cuma soalnya mulai nang ini pang soalnya mama apa ngarannya bahasa kitanya kayaknya efeknya sampai ke sembahyang ada. Nah, ini jadi jaga. Itu yang ketujuh, suci badan dari apa, suci daripada dua hadas, artinya baudu lawan sah mandi wajib sudah. Nah, inggih. Yang terakhir, suci badan, pakaian dan tempat sembahyang daripada najis. Nah, jadi semalam kita sudah membahas inggih nang ngaran najis tadi sudah kita bahas, nang kaya tahi, kamih, darah dan sebagainya itu najis. Suci badan kita, suci pakaian kita, dan suci dari tempat-tempat kita sembahyang suci. Nah, jadi awak suci, baju kita suci, kemudian tempat kita sembahyang suci. Cuma nang tempat kita bahas, nang ngaran tempat itu nang tagatuk ketika sembahyang. Umpama basajadah, ini sajadah, ada tahi cacak di pancung sajadah, ada tahi cacak, sah lah sembahyang kita? Sah aja. Kenapa garang? Karena itu bukan tempat sembahyang lagi. Karena nang tempat sembahyang itu nang kita sujuti, nang kana kapala dan sebagainya kita, nah itu. Nah, itu nang tempat sembahyang. Apalagi kena tahi cacaknya ada, andaki sajadah di bawah sajadah berarti kada apa-apa makinnya. Nah, makanya basajadah tuh bagus saja basajadah tuh. Bagus saja basajadah tuh. Kenapa garang? Kalau misalnya ada najis diampari itu kada apa-apa ya. Nah, walaupun di bawahnya najis, tahi kucing lah, tahi cacak lah diampari tadi. Inggih, nah, sarabanya cuma sah aja. Kenapa garang? Di bawah sajadah. Nah, macam itulah. Nah, inggih, jadi suci badan, pakaian lawan tempat tadi. Nah, inggih. Nah, sedikit lah mungkin lah ada kena najis yang dimaapakan kaya darah nyamuk lah, darah nyamuk dimaapakan lah. Ngalih ai ngaran nyamuk ni, ngalih jua nya kabanyakan. Inggih, jadi darah nyamuk itu dimaapakan asal catatannya jangan kabanyakan. Ini baik dihitungi darah nyamuk baratus-ratus. Misal kebanyakan berarti. Nah, itu jangan, amun sabuting dua kada apa-apa ai. Najis lah najis, cuma dimaapakan. Nah, misalnya ditapas, tapas kada apa-apa, cuma misalnya ditapas kada apa-apa ai. Nah, itu contoh tuh lah. Nah, inggih. Jadi syarat sah sembahyang ada delapan tadi, dijaga barataan lah. Nah, inggih. Nah, hanya kita masuk, insya Allah kena minggu akan datang kita masuk masalah sembahyangnya. Wallahu alam, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya barataan.